Вӑраха кайнӑ реконструкци ӗҫӗсем хӑҫан вӗҫленӗҫ-ши? Федераци шайӗнчи М7 автоҫулӑн Ҫӗрпӳ хули патӗнчи кӗперӗн шӑпи хӑҫан уҫӑмланӗ? Ҫакна пӗлме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе килчӗ. Пӗр енӗпе каҫакан автомашинӑсен пӑккисем водительсене те, пассажирсене те тахҫанах йӑлӑхтарса ҫитернӗ. 5 ҫул ӗнтӗ Ҫӗрпӳ кӗперне юсаҫҫӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама «Волгомост» пӗрлешӗве шанса панӑ, анчах та вӑл хӑй тивӗҫӗсене пурнӑҫлайманран контракта суд урлӑ пӑрахӑҫлама йышӑннӑ. Халӗ аукцион ирттерсе ҫӗнӗ подряд организацие палӑртӗҫ. Конкурс ӗҫӗсем халь малалла пыраҫҫӗ. Раштав уйӑхӗ тӗлне конкурс ирттерсе ҫӗнӗ подрядчик паллӑ пулӗ. Не будет каких-то. Ҫапла строительсем ӗҫе пуҫӑнсан ҫитес ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче кӗпере тинех хута ярӗҫ.